Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'ala ummata wasatan wa akramana bil ibadati wan nikah wa an'ama alaina bi irsali habibihi wa huda. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Yang kami muliakan sining Pak Pung malebbi'e engka tudang majjajareng. Yang kami muliakan Bapak Ibu keluarga besar pengantar mempelai perempuan dari Pallangga, Kabupaten Gowa, serta seluruh Bapak dan Ibu hadirin hadirat undangan yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, teppajai patarakka tanra syukkuru tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena simata lao ri pada idi maneng, alhamdulillah. Pada engkaki mantarai anakta de botting parue. Ananda Yessi Nur Alfiani, ahli madya kebidanan, anak dara cantikna Pallangga, Kabupaten Gowa. Iya kui tangnga-tangnga, alhamdulillah, lebih cantik pi na Selfie Akademi Indosiar. Yang kemarin telah diboyong oleh kakandanya ke atas pelaminan, anakki Muhammad Rizal M. Kalolo karatta'na Kampiri. Iya ke tangnga-tangnga ipotokopinna Wildan Akademi Indosiar. Tentu minasa madecetta Bapak Ibu mamuarei paddoangatta nassabari dua anakta botting parue akan mampu melayarkan bahtera rumah tangganya untuk sampai pada dermaga rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah. Selanjutnya, Bapak dan Ibu, pada laoni maina to mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mamuare bare barakka'na baca salawa'ta, insya Allah. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala acara pabbottingetta iya essoewe. Nalette to barakka'na lao ri pada idi maneng. Wedding ammai tattimpa maneng perkusanna wija-wijatta, insya Allah. Katte battu ri Gowa dan kita yang ada di Kampiri, wedding ammakki ula-ula mappabbotting, minggu-minggu mappenre tojang, insya Allah. Amin. Namasija to tarala jus durenna Pallangga Gowa sibawa jus durenna Kampiri. Jus duren janda usia subur dan duda keren, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Tuna natelpon ka Pung Haji, Ustaz, tette 1 acara pole Gowa. Jadi sejak itu saya persiapkan diriku untuk ceramah. Kan teman tara, terima kasih. Ri Gowa, Ustaz. Ri Gowa ki mai. Iya, kari Pallangga, mantangangku main bola waktu saya masih tinggal di Gowa. Iya, jadi saya persiapkan. Sekali nama kada, oke, matoke, Pak Ustaz, isi. Cara di bahasa Bugis. Kai, cara di jus kan Bugis nih, kan. Kemana? Aja na pada itu mabbasa Mangkasa. Pak mabbasa Mangkasa ka idi de tapahangi. Manoko-noko toni. Jadi Bapak Ibu, to mabbicara Ogi tadi. Ya, Bapak Ibu, insya Allah. Yang mungkin nak Rizal esok lusa, kamu akan dapatkan kekurangan dan kekeliruannya. Andai nak Rizal baja sangadi, muruntu kekuranganna binemu nak, kira-kira mampu jiki buka hatita 24 jam untuk maafkan Ningsih? Sanggup? 24 jam maddampengengngi binemu ko engka kekuranganna muruntu. Lo moto maddampengengngi? Iya, insya Allah. Ningsih, punna laro mangeri katte, telpon ki nah, Pak Ustaz, ingkar janji ki Rizal. Nah, kasih tahu ka, karena ini janji nak. Maafkan istrimu nak Rizal, insya Allah rumah tanggamu akan bahagia. Seperti pula kamu nak Ningsih. Ningsih, cini saya karena esok lusa, Rizal ini laki-laki biasa. Dia bukan Nabi Muhammad, dia bukan Ali bin Abi Thalib, dia bukan Abu Bakar As-Siddiq yang sempurna dalam perbuatan dan ucapan. Andai esok lusa nak Ningsih kamu dapatkan kekurangannya suamimu nak, kira-kira 24 jam tiap hari mau jiki maafkan suami ka? Insya Allah. Contoh, contoh, contoh Ningsih. Besok kamu dapatkan SMS di HP-nya Rizal. HP itu berkata, "Kak Rizal, sungguh tega engkau menghancurkan hatiku yang cuma satu." Setelah di perapatan lampu merah, jalan ke Sungguminasa, jalan ke Pallangga, dengan jalan yang ke jalan apa lagi perempatan tiga itu? Di situ kamu janji aku, Kak Rizal, akan engkau boyong aku ke atas pelaminan. Tapi ternyata hati dan cintamu kau tambatkan pada wanita lain yang ada di Pallangga. Kak Rizal, sakit hatiku, tapi aku akan jadi wanita sabar. Tak kudapat kalolomu, dudamu aku tunggu. Hah, kalau ada SMS masuk seperti itu, Nak Ningsih, ada orang yang menunggu dudanya suamita, mau dimaafkan? Tena. Rizal, sampai memang toni nomor HP-mu sinampa. Orang Makassar bilang, selle memang toni nomor HP-mu, Rizal. Dia tidak dampangku binemu ke SMS makku itu tama. Ibu, jamaah. Ibu-ibu di belakang tangkalinga mokka, Bu. Ini persoalan kita. Ini persoalan kita, Pak. Pole ka Kera wenni. Pole ka terus dari Kera, kemudian engka kampung Bunga Utamiasa Lasawa. Kemarin juga. Ibu, jamaah. Makanya kalau ada SMS masuk untuk ibu-ibu pengantin tua, botting lau. Iya ko engka SMS tama, Ibu, aja lalo na atitta baca, jangan hati yang terima. Kenapa? Sayang, sayang, bilang love you, love you. Ibu baca, kemudian gunakan akal sehat. Betul ndak suamiku selingkuh? Kan ibu yang tahu. Ah, tidak mungkin. Maka ibu, tabe, yang dari Makassar, Pak. Cara di jiki bahasa Bugis toh. Iye makkokkoewe tolomi solangi de' gaga. Loe makkasolang mega. Makanya, Nak Ningsih, saya pesan ki anak, jangan ki percaya SMS. Bukan hanya kamu yang dikerjai, saya, Pak. Tahun lalu terakhir saya dari LPMP dibina menjadi IKA, instruktur guru agama Kabupaten Wajo. Bapak Ibu, saya dengan teman-teman saya banyak guru agama dari Bantaeng, battu ri Bantaeng, battu ri Jeneponto, dari Pinrang. Jangan ki percaya SMS. Kalau ada SMS masuk, Nak Ningsih, di HP-nya suamimu, Nak, yakin bukan pacarnya, yakin bukan perempuan. Niga pole ma-SMS, anggotana Ambo Nai dari Salo Mekko. Oh, tesse matombo Nai. Anggotana, lawanna pirangnge. Jadi jangan dipercaya SMS. Ibu jamaah, nah, ada SMS masuk, Bu, di HP-nya suamita. Kuncinya untuk bisa langgeng, buka hati untuk saling. Magai na mega tauwe, Bapak Ibu. Kiappo mani na batta. Mega tu batta maco. Kiappo akan hancur. Kenapa tidak mau saling memaafkan? Nah, Rizal, Nak Ningsih, ini kunci pertama nasihat saya, Nak. Buka hati untuk saling memaafkan, insya Allah rumah tanggamu akan langgeng. Yang kedua, nah, Rizal, Nak Ningsih, membawa rumah tangga ini, Nak, Bapak Ibu, jamaah, membawa rumah tangga dari depan. Sewaktu-waktu ombak besar dari sebelah kanan, dari kiri, belakang. Untuk bisa sampai selamat pada dermaga tujuan cinta suci kita, Bapak Ibu, Rasulullah memberikan resep. Tangkalinga, Nak Rizal, dengarkan, Nak Ningsih. Resepnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa rumah tangga yang akan selalu rahmat Allah adalah rumah tangga yang zayyinu buyutakum bisolatil jamaah. Rumah tangga yang selalu dipagari dengan sholat berjamaah dan bacaan Quran. Jadi tabe, Nak Rizal. Kamu ini, Nak, sebagai calon ayah dari anak-anakmu bersama dengan Ningsih. Kalinga, Kak Rizal. Wettummu kallolo, Nak, biasa de' massempajang. Keluargamu membawa cintamu, membawa keluargamu, kamulah ujung tombaknya sebagai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ke mana pun engkau membawa rumah tanggamu bersama Ningsih, dekatkan dirimu kepada, kata to Ningsih. Jadi saya karo. Ningsih juga kadang tidak sholat kalau waktu sibuk-sibuk. Biasa. Kenapa, Bapak Ibu? Jamaah. Jamaah. Makkeda anre gurutta, namo mapeddi maga ki idi to mallebenengnge, iya ko macawe mo berkah. Mungkin gaji yang sedikit akan diberkahi oleh Allah ketimbang banyak, Bapak Ibu, tapi tidak sholat, yakin kebahagiaan, ketentraman batin dunia dan akhirat kita tidak dapatkan. Makanya ini yang menjadi nasihat yang kedua, nak, sempajaki. Sholatki anak. Allah sudah menjamin. Wasta'inu bisabri wassalat. Walekko pancoba, jadikan sabar dan sholat sebagai penolongmu. Iya ko makanja sabbarakemmu, massempajang toni ko atakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, saya yang akan mengatur hidupmu, kata Allah. Assempajaki, assempajaki, assempajaki. Makanya mau katanya, sudah mungkin semua sholat duhur itu. Tapi jangan sampai, Bu, gara-gara kepengantin ki, de tassempajang. Jangan dengan dandananta. Dandanan akan habis, tapi sholat dunia akhirat kita akan dapatkan. Itu yang bunga jecce. Iya, jecce nama panggilannya. Maga wisseng wita kondangannya. Iya, kita Sugiarto. Iya. Tabena mertuamu, ya laki-laki. Wennina Rizal mu tengah-tengah matemu ase mertua kamu. Masih hidup semua mertua kan? Orang tua yang melahirkan Nengsi nak Rizal yang ada di Gowa, iya, di Pallangga, dan orang tua yang melahirkan suamimu nak Nengsi yang ada di Kampiri. Kalian punya empat orang tua yang tidak boleh dibeda-bedakan. Jangan dibeda-bedakan orang tua. Jangan kau hina orang tuamu dan mertuamu. Jangan kau lupa orang tua dan mertuamu. Karena mereka yang menyebabkan kita lahir, yang memperjuangkan kehidupan kita. Sarang, Pak, doang silampana indo ambo'ta idi anak. Kenapa begitu? Yang berkah untuk kedua mempelai dan berkah bagi kami seluruh keluarga yang hadir di bawah baruga yang penuh mubarak ini. Ya Allah ya Rahman, jadikan cinta kedua nanda kami, cinta suci, cinta yang abadi, sebagaimana cinta Nabi Adam bersama dengan Siti Hawa. Jadikan rumah tangganya, ya Allah, rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, sebagaimana rumah tangga Rasulullah bersama dengan Siti Khadijah. Karuniakan kepadanya, ya Allah ya Rabb, anak-anak saleh dan salehah, sebagaimana anak saleh yang telah Kau berikan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya Allah ya Rahman, ampuni dosa-dosa kami, ampuni dosa-dosa kedua orang tua kami, ampuni dosa-dosa segenap guru-guru kami, pemimpin-pemimpin bangsa kami, agar kelak kami semakin bahagia dunia, selamat di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin. Walhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.